Вайн дуьне дац олура цара. Суна меттара, и хӀунда олу те олу, зиммига волуш. Яра, вайн санна хезаш хан, вайн дуьне. Цаьрга дайоша олуш, иштта цхьа дена хилла-кх иза. Вайн дуьне ду-кх иза, вайн тӀаьххьара цӀа ду-кх иза. Да. Вайн тӀаьххьара цӀа ду. Я вайн дуьне дина делахь, ша долчу ша деш, ша тхуна болуш ду. Теру. Паччахь валахь. Дукха генахь бисина-кх вайн, Казахстанехь, Киргизехь. Ден-нана яра. Нани олура оха. Цунна кумарш лехьора ас, хӀара шен дукха езара суна. Шу цӀа гӀуьйгу дан ша юьсург я олуш, олура цо. Йисан 108 шо дуьйцуш. Йоккхана яри. Йоккхана саг хилла. Яри нани. Цунна царийн кешнаш дахара тхо Киргизехь. Дахара. Октябрь, шина кешнашка дахара. Бисина-кх вайн нах. Первомайский кешнашка дахара тхо. Дера бисина. ХӀокху юьххьехь сайралара Шакир, ши. Дукха хала карийра оха уьш. ВерхӀазошна хаьа цу мишара. Кегий бу. Уьш боцчу хенахь лолийна даьхна ма хаьа уьш. ХӀирзой кашамаш цхьа кӀоргаш карора-кх цаьрца, цхьа баххаш хуьлура цаьрца. Сайдала бен сесаг я оха чаман дукха де цунна вахана вахара со. Ӏабдурахьман-Хьаьжин сесаг а. Заци олура. Заци. Суна и дага йогӀу букра йолу лелаш. Тхан ден-нана йолчу йогӀура, генахь боцуш ма бара уьш. Иза мацца, зуда елла висина ма хилла. Ва Ӏалайкум салам. Алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин. Аллахумма гфир лаху вархьамху. Амин. Фатихьа. Амин. Сайдала арбонаш. Зуда елла висина ма хилла. ТӀаккха зуда лохуш хилла ма хилла. Муха-муха хилла. Ялойла хилла ма дац. ЦӀена бусалба. Пайхамаран сен саг ма хилла. ТӀаккха цо Ӏарча хилалахь, и цӀе яххана уьш тешаш хилла иза ас. Маре гӀуьйгӀи оха, кхайкха хан яхьа. Ваха а вахана, иштта берашна нана хилла, йогӀур яц те хьан, вена вара ша. Охьаш къамел дийцира соьца. Ша маре яхана, шорта лело яхана, цӀа яц ша. ЯгӀац ша, йогӀург яц ша, амма ца вайтина. Хелна вара. ТӀаккха цӀахь хьан печа хьаьрха а хаьина, иштта ца мурдаш язъеш, дерга а кхуьйсуш, Ӏеш хилла и. ТӀаккха Сайдалара, дади, хьо хӀун деш ву олуш хилла. Шун нана карор яц те хьо, вара суна. Вена тӀаккха шу елла тӀаккха ша. И парча? А? Ша йола елла. ТӀаккха хьаша ийси а. Кхера а елла, едан ений. ХӀорда оттийна хан со винеш. А, едана сокхам кхехал, е къакъан сан цӀогӀа. Оттийна со. И хӀинца аьлла дийцча тешиг бац цхьаберш. Тешиг, и дайнаш, и ханаш дийш. Яра ца лерг шун хезна те. Ша хӀунда, хьо хӀунда йогӀург яц ма аьлла дари, хьо хӀунда е аьлла. Ша хӀунда йигда, го баьккхина хи дара. Хи хедан. Хи хедан. Дакъа долуш хьел. Не, не, хаб, цу, Дала дакъа. Цул хьуна и сесаган каше вахар де хьуна вахана ву. Цу сесаг каше ваха мегаш ду тӀаккха. А? Цу сесаг каше ваха мегаш ду. Дера вара, дукха лийхара оха цу карош. Дера суна дага йогӀу и заци. Букаренан халла йогӀура, и цӀа уьйцех вара со, нани йолчу ечу. Генахь бацара. Цхьа говр яйна ма хилла цуьнан. Хилла. ТӀехьаве, аш кас гӀуш говр. ТӀаккха и лачкъийна со хиъш хилла цуьнан. ТӀаккха милиг тӀера арабаьлча, и шен говр цӀа ялуш, шо шиганчо, шена хьашт хуьлий. Даш ваха олуш хилла. ТӀаккха къарреш хилла бац. ТӀаккха Орцин ваша хилла ву Дарсо. Мизрарин ден ваша. Волахь шийца, хьайн гӀуллакх дара, шен цӀа гӀо волахь шийца. Шайн цӀа гӀо а вигина, куьзганчу хьажийтина цо. ТугӀан говран юьхь лаьцна гӀуш, яра Дарс хилла, и мала ву хаьий хьуна, ша вакхий. Хьо ма ву, и шен йигнарг, дах ца ялуш волахь. И ца ялуш. А, и бакъ да, хеза суна. Мамас дийцира, ам, дийцира. А? Мамас дийцира. Куьзганчохь вайтина вара цо. Иштта нах хилла. Дакъа долуш хилла, ну, и Дала дакъа делла саг хилла. Махмарин ден да иза 18 шарахь, къобале бахана, 18 шарахь вайшимма хилла. Хилла хиг да хаа. ТӀаккха и хьажа вогӀуш, и царна хьийхана, и хьажа вогӀуш хилла, ну, хьажийна цӀа вахана. Хьо яздеш вий? Ах, суьттера, ох, ши сесаг йонаш, вир баьрзан тӀе хьайна вогӀуш. ТӀаккха и вогӀуш вий хьайна, вайн эвлахь мел адам дуьхьал даьлла. Я, шайга, шайга. Шайга ву, шайга ву, хьакамаш бергаш. Я. Ерг йовр яххана шаммер гӀойла дац. Ах, шу охьавеана лохьа яхь, ахь ма гой, Махьмад. Кхан цаьрийн коьрта гирина. Ах, дум беш Ӏеш, сесаг ханни. Дума. Махьмад. Махьмад ханна кху. ТӀаккха дум холчу, холчун ханна. ТӀаккха суьттера мича вахана ву? Махьмад, Махьмад, Чечнин баслам вари хӀинца. ХӀинца бохуьйтуш, тӀаккха иза и хайна ца вогӀуш ханна. ВогӀуш ву иза, ма ву. Ма вахийта. Ма вахийта. Ца вена тӀаккха суьттера, тӀаккха и Сайдулара да вон ша бахана. Шеша, шеша къераш. И сесаг цхьаъ оха тӀаьхьа а оьттал лелаш, гӀуллакх хӀара дий теша, амма дагадеана, оха. Хийра сесаг. Важа гергара ханна. Иза а хьайна тӀаккха яра хӀинца шен юьгий дац. Яра цӀа йигийта, я хьанца да. А, оха Абу-Бакар вахаш ханна цу. Цунга юха вахаш, Къуръан хиъна бахана, цӀа йигий ву. А. ЦӀа йигийта, цо юха вахаш, Къуръан. Ах, и дӀавахана шен. Хьажийна. А. Цо аьлла, валах, валах. Дийшина саг, ийшиг вац шу сийна хьан. Аьлла. Ари нахана, кхин нахана, вериш. Дуьнен мел ваьлла, дуьйш. ТӀаккха дӀо Амзекаш аьлла дац цо, дехар дийча Дала аьлла. Иза аьлла, хьан.